Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хилла шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьна туьйхи «Анайисташ» олучу программо. Дала къайле цӀена йойла цуьнан, майраллин устаз, дуьненан шайх лоруш волчу динан шайх Арсановн цӀарахчу маьждиган имам Эльмурзаев Ӏусман ву вайн таханлерчу цхьаьнакхетарехь дакъалоцуш. Ӏусман, марша вогӀийла. Дела марша хийла. Баркалла, хьо кху программе кхайкхича, хан карийна дакъалаца вар. Дела шуна хуьлда со кхайкхарна, Дала сий дойла. Муьлххачу пачхьалкхан уггаре коьрта гӀарол, иза оцу махкахь дехаш долу къам ду аьлча, ас керла хӀума а эр дац-кх. Ткъа къам иза доьзалх лаьтташ ду-кх. Вай массо а цхьацца доьзалшкахь дуьнен тӀе а довлий кхуьуш ду-кх, Ӏусман. Бакъ ду-кх иза. Вай амалшкахь диканиг делахь дика, вониг делахь вон, вай доьзалшкара схьаоьцуш ду-кх. Со тешна ю, вай лараме телехьовсархошна-м хьо вевза, Ӏусман, хьайн пайдехьчу хьехамашца ахь беш болу, билгалдаккха деза. Тхуна уьш тхайн дахарехь чӀогӀа пайдехь хуьлу, оха леррина цаьрга ла а дугӀу, делахь со тешна ю, царна луур дара хьо мелла а уллора вовза. Ӏусман, дийцахьа тхуна хьо кхиъчу доьзалх лаций. Хьоьл хьалха шун доьзалехь хиллерий Ӏелам нах? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Салам-маршалла ду, лераме вежарий, лераме йижарий. Со цӀера ГӀойтӀара ву, Урус-Мантановский районе, цигахь вина ву со. ТӀаккха ГӀойтӀахь кхиъна со, цӀера цигара ву со, ГӀойтӀара ву. Тайпана Ачало ву. ЧӀебала тукхаман юкъадогӀуш ду, тайпа Ачало бохуш долу тайпа. Со тайпана Ачало ву. Сан кхо ваша а вара, кхо ваша ву сан. Цхьаъ воцуш ву, иза дера кхоьлина дӀавирзина, Дала декъал войла иза. ТӀаккха йо, висина ши ваша ву, цхьа йиша ю. Дай-наной, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, и шиъ дийна а ду. Дуьйцу хаза сан сайн доьзал, бархӀ доьзалхо ву со, ворхӀ кӀант, цхьа йоӀ. Иштта хьал ду. Со кхиъна волу семья эр ду-кх вай, доьзал эр ду-кх вай. Иза тхан деда ву, цо кхиъна ву-кх со. Ир марзо цуьнца йолуш хилла ву-кх. Основной цуьнца хилла ву-кх со. Со 6-7 шо кхаьчна дуьйна схьа, цо шен Ӏуналле кӀела а вигна, и шен воспитание хьаелла-кх цо суна, бакъ дийцича. Цо хьуна бакъ деза, тхан деда дешна вацара. ХӀинца сан ден агӀор а, я сан ненан агӀор а, дешнарг цхьа а вац тхан. Бакъ ду, сан деда иза муридийн, цигахь болу хьажийн муридийн, муридийн туркх хилла ву иза. Сан ненан а иштта муридийн туркх хилла ву. Хьажийн муридийн туркх хилла ву. Иштта дона аса доьзалехь цхьа хьалакхиъна-кх со дона, доцца аьлча дона. Мел мехала хӀума ду-кх и, хӀинца вайн баккхийчаьрца, и дуьненан беркат ду-кх и вайн баккхий нах, Ӏусман. ХӀинца хьан деда Ӏуналлехь кхиъна ву-кх хьо. Сан вижар, сан гӀаттар цуьнца дара, сан дедайца дара. ТӀаккха иза Къуръан деша хууш вара иза. Аса хьалха ма-аллара, кхин дешнарг вацара иза, Къуръан деша хууш вара. Бакъ ду, цуьнан къамелаш кхиъна вац со. Со хьан кхиъна аьлча, цуьнан леларо, цуьнан гӀиллакхо кхиъна ву со. Къамел кӀезиг дара цуьнан, суна беш болу хьехам кӀезиг бара цуьнан, амма цо лелош дерг дарий, и сан бӀаьрга хьагуш дара. ТӀаккха цо шен леларца, шен дона Ӏамалца, хӀоцано дона, дешаре безам бахийтара сан, бусалба дешаре. Тхан деда дийна волуш тхан, совет Ӏедал долу зама, цу заман чохь а, совет Ӏедал долу заман чохь а, даимна вайгахь терахь лаьттина ду, марха баттахь. Суна дагадогӀуш ду иза. Даимна вайгахь терахь дара, марха баттахь. Цхьа Делан къинхетамца, и терахь бахьана долуш, Ӏедалан агӀонгахь тхуна цу хенахь цхьа а зен а ца хилара. Бакъ ду, могуш дацара, ну, лелош дара. Могуш дацара, Ӏедало вай ма-хаъара дона. Амма тхан дедас оцу чохь терахь дой хууш, вайгахь терахь дой хууш, нах хьа а бохуш терахь деш, и суна дагадогӀу, хӀинца а дагадогӀу суна. ТӀаккха цига гуллуш шортта дона дешна нах бохура, тхан юьртара. Тхан юьртара дешна нах бохура цигахь, Ӏибадат долуш болу, Ӏибадат Ӏамал йолуш болу дешна нах бу уьш а бохура. ТӀаккха Ӏибадат Ӏамал йолуш болу муридаш бохура, дуккха нах гуллура терахье, кегийнаш хуьлура, баккхийнаш хуьлура, оцу юккъехь хьалакхиъна ву-кх со. Мел доккха хӀума ду и, уггаре коьртаниг хьан дедас хьуна шен леларца, шегара масал гойтуш хилла-кх, Ӏусман, ахьа и хьаэцна. Суна дагадогӀу цхьа хӀума. Ӏуьйкъаламаш деш вара иза. Ӏуьйкъаламаш деш вара иза. Аса хаьттара тхайн дедега: «Дада, аса а дийр ма дара и ламаш», — аьлла. Цо соьга элира: «ХӀинца ахь дан ца оьшу», — аьлла. Со цу хенахь 8-9 шо долу хан ю. «ХӀинца ахь дан ца оьшу», — аьлла. Но суна хӀун гира аьлча, тхан деда оькъу ламаз гира суна, Къуръан дешар гора суна, кхаа беттан марнаш кхобуш вара иза. Оцу хӀумано шо дона. Цо лелош, цо еш Ӏамал юй, Ӏамалий, цуьнгахь хила долу гӀиллакх дуй, цо Ӏамийна со, цуьнан къамелел хьалха, цуьнан хьехарш дуй, цуьнан хьехаршел хьалха, цо лелош хӀума дуй, цо Ӏамийна со. Иза уггаре коьртаниг ду. Хьуна хьайна маца билгалделира, Ӏусман, дахарехь коьрта некъ ислам дин айхьа хоржург хилар? Тахана вай дукха дуьйцу шуьйрачу хаамийн гӀирсашкахь, цхьацца цхьаьнакхетаршкахь, мероприятешкахь эр ду-кх вай. Вай къона чкъор, иза нийса а ду, вай къонаш, вай кхане ю-кх, вай къоман. Уьш ийманехь кхетош кхиор. Тахана вай кегийрхой ийманехь кхетош кхиорехь дай-наной маьӀна муха го хьуна? ХӀун ду теша цара шайн коьрта тидам тӀебахийта дезарг тахана и кегийрхой кхетош кхиорехь? хьанал къинхьегамца. Ши-кхо шо кхаьчча дуьйна дӀа, ала мегар долуш, юкъараллехь кхиар нисло-кх тӀекхиъчу чкъуран. Кхузахь хӀинца берийн бошмашка доьду и, тӀаккха школе доьду и бер. Цул тӀаьхьо техникуме, вузашка эр ду-кх вай. ТӀаккха оцу юкъаралло цунна беш болу тӀеӀаткъам муха го хьуна, Ӏусман? Цкъацкъа хӀинца кегийрхоша олуш хеза-кх вайна, Ӏусман, нохчийн гӀиллакхашца, Ӏадаташца догӀуш хӀума дац олий хӀинца динахь дерг. Оцу хьокъехь хьайна хетарг алахьа, Ӏусман. ХӀинца ахь дуьйцучуьнца догӀуш ду хӀара хаттар сан. ТӀекхуьучу чкъор ийманехь кхетош кхиорехь дешнех сагатдийриг хӀун ду? Оцу декъехь ерриг юкъаралло хьалхадаккха дезарг хӀун ду? Уггаре а коьртаниг, и шадерг шен доьзалехь хьеха дезаш ду-кх оцу кегийрхошна, Ӏусман. ХӀинца ахь билгалдаьккхира хьан дахарехь, хьан хьехамча хилларг хьан деда ву-кх. ХӀинца и мел доккха хӀума ду, иза деда, денана, и вай беркате нах, оцу царех пайда эца безаш бу-кх вай. Ӏусман, ахь хьахийра кхин тахана вай махкахь хьуьжарш ю. Уьш алсам ю-кх, хӀора юьртахь мел хаза ю уьш, мел хаза гӀишлош ю царна йина, пачхьалкхан тӀегӀанехь, Нохчийн Республикан куьйгалхочо, вай мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана кхоьллина ша долу хьелаш ду-кх дин Ӏамо, Ӏилма Ӏамо. ХӀинца и хьафизаш, и маликаш эр ду-кх вай, цара доьшуш долу Къуръан, суранаш. Иза нохчийн къоман хазна ю-кх, Ӏусман, уьш нохчийн къоман жовхӀарш ду-кх уьш. Цуьнца доьзна сан хаттар кхоллало, хӀинца хьо имам волчу маьждигехь эр ду-кх вай, цигахь Къуръан деша Ӏамош ду-кх. Тахана хьехархой бу цигахь, суна билгалдаккха лаьа, мехса хьоьхуш ду-кх цара и Къуръан деша Ӏамар, мел доккха хӀума ду иза. Ӏусман, хьан пурбанца, аса хьо имам волчу маьждигехь хьоьхуш болчу хьехархошна баркалла ала лаьара суна. Уьш цхьа Дала дика дина нах бу, уьш хӀинца, суна сайна а Дала дика дина хета, Дала доккха ниӀмат дина цу хьуьжаре иха, Дала ийман делла-кх суна. И Къуръан Ӏамош болу, и Ӏамо луучарна Дела реза хилла-кх царна. Уггаре коьртаниг, вайна хаа деза, вай бусалба дуй, вай нохчий дуй, вай хӀокху дуьнен тӀе ахчана, бахама, цхьа а сий доцуш лай хила даха аьлла кхоьллина ма доций, вай цунах кхеташ хила дезаш ду уггаре хьалха, баккъалла а билгалдаьккхира. Тахана уггаре хьалха доккха баркалла ала догӀу вай мехкан дена Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзанна хӀара хьелаш вайн республикехь кхолларна. Вайн махкахь лелийна а ца Ӏаш, и нохчийн гӀиллакх, вайн Ӏадаташ лардина а ца Ӏаш, вайн республика арахьа бехаш болчу кегийрхоша а лардан дезаш ду-кх и вайн гӀиллакхаш, вайн Ӏадаташ, Ӏусман. ХӀунда аьлча церан леларца мах хадабо-кх вайн динна, къоман. Амин. Мел халахеташ делахь, Ӏусман, хӀокху программин елла хан чекхъяла герга яхна-кх. Ахь беш болчу пайдане хьехамашка оха ладуьйгӀур дара-кх. Делахь, хӀара программа цхьана хенан гурашкахь хӀоттийна ю. Баркалла хьуна тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна, вайн лараме телехьовсархошца хӀокху цхьаьнакхетаре варна, Ӏусман. Цхьана къоман доцучу кепара оьзда гӀиллакхаш долуш ду-кх вайн къам. Вайн хьекъалечу дайша, наноша схьабеана цӀена сийлахь некъ вайна тӀехь чекхбала йиш йолуш бац-кх. Дала мукъалахь, хӀора а цунах кхеташ хир ву-кх. Кхетамехь, ийманехь дахар лойла-кх вайн массарна а. Амин, амин. Дела реза хуьлда. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш вара Денин шайх Арсанов цӀарахчу маьждиган имам Эльмурзаев Ӏусман. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шун баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.